Samoai, o mai ase i o tātou tāpua i antu lea tua i le nei tai au. E whasanga e o mātai maunga, e o mai ai lou whasoasoani. O lou whasoasoani mai ai Jehova lea, o le na whaia le langi ma le lalolangi. Amene. Sei o tātou te talo. Whaalua mai alo nganga lo mātou atua mo i mātou uma i le nei tai au. Pāpati soina i mātou ma whauina i mātou. Nei ma whai ano mātou whai o le nei tāpua inga. I le nganga atoa ma le wha mao ni lawa. Ke riso whaola wo mātou wole ma te talo atua i nei. Amene. Tātou vivi i le pese o saunia i lau whai pese. Au le tusi fai tau mo I tātou sa moa I le nei tai au. Mo mai lea I le whenga inga tuai. Sa lama olo no mtau pue iwa se fulu maleiva.
a o lona fai upueiva. Whaafonga maia o le a o whaita wina. Yo tau whanene antu ia Iova lo tātou watua. Yo tau wifo antu fo'i ilo na maunga pa ia. A wae pa ia lava Iova lo tātou watua. Talo lava ile nganga o le atua. Whaapupula ma whaamanino ana fionga o tātou whaita wina ile nei tae ao. Mai atu mawatu ia te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o ile whaavavau. Ao se whaasoa mo i tātou sa moa ile nei tae ao. Maua mai lava le tusi lea sa au tātou whaita wina. Salama o lona mtau puiva se fulu maleiva. Ao lona whai upuiva. E whaavae se manantu i le tae au nei. Ao se au whoio ni mawhau whaunga tātou te mawhau whau whatasi ai. Mai le tusi lava lea sa au tātou whaita wina. Salamo iwa se fulu maleiva. Ao lona whai upuiva. O se toe whamanantu. O se toe ampua i mo tanganta o le nu o le atua. Tanganta ma ia o lantou talitonu ma i fuantu i le atua e a fua i lona maunga pa ia. Wau whamtalaina o le atua o le maunga. O le atua o le maunga pa ia. Le maunga lea whai mai o le maunga siona. E maua lunga o ia. Nai loo nu umalava o le lalolang. Awawa whamatalaina. E atangia ai le atua i le maunga pa ia. Mafuanga na afuai. Ona toi foi le nu o le atua ma ifo i le atua. Awawa whantu saina le atua o le maunga pa ia. O ia o le maunga mawalunga, o ia o le maunga matautia, o loo iai to tonu lona pa ia. Awa o lona suafa, ua sili sili ese lava ia. Na te whantu mawina le ambio tonu, na te whantu mawina le whamaoni o na tangat pa ia. E afuai o na whai mai, le nuu o le antua, e whaasanga e o mantai maua. E o mai ai loo whesosoani. O loo whesosoani mai ai e ovalea. O le na whaia le langi, ma le lalolangi. O lona winga. E mana o mia le alu i le antua. E usua i le antua i le tae au. A wae ta tau ono tanto usua i fantasi ta ngata uma. O Samoa ma le lalolangi atoa i le tua. A wae ta tau ona mana tua pea le tua. I taia uma o lo tanto wola. Ma aso uma o lo tanto wola. Ala e. Mama leifua mai whanunga le leilo wantunu i le nei taia. Alau sui le antua. Alu mua i le maunga o le antua. A wae ta tau ono tanto whaane ina ina lo tanto watua. E ta tau ono tanto wala i le ifuantu i lo tanto watua. A wae pa ia o ia e whaavavau lo nalofa. Samoae. Ai te lei whea ngai ma whi au ma ngā luenga o le nei asu. Ao ni o tiute mo whaiva tau ave. Usuai i le antua. Usuai sei whane ne e loa tua ma loa tua. Ono tātou i loa lea. Wa uli masao whi au ma ngā luenga o le nei asu. Alu mua i le maunga o le antua.
Usua i mua i le antua. Se fa ne lona mamalu ma lona paia. Se i lanto i loa lona silsiles. Wau tanto i loa lona lava matangofi. Alofa maia le antua i le neaso. Taita ina lo tanto wola. Taita ina lo auto soifua. Awafe au mangaluenga i le neaso. Ono Yesu. Amene. Tanto tatalo. E sili e lava oelo manto watua i le neaso. Awa e fa popo se aso i aso o lo manto wola. Fa taitele le antua i lau taita inga ma lau tausinga. A o lau puipuinga ma lau lave inga mo i manto o lau whanau. Ina ua manto iai i le nei tai au fou. Vi ia lo wanga le lei mo manto whanene ina oelo manto watua. Awa o manto talitonu i lo wa lofa ma lo whamaoni. Whawhitai le antua, manuia, Samoa, ma le lalolangi atoa. I le usua i ma le o i ngā ruenga ma whi au o le nei aso. Whawhitai tele lo manto watua, i lau teita inga ma lau tausinga mo i manto. Vi ia lava oe lo manto watua i mele lei o mea mantango fie, wa e whaia mo i manto o lau whanau. Whamangalo ni o manto sese. Te leo mantou leanga e te leo mantou ele le ie mantou te talo. Whamangalo i mantou. Lo mantou whalong te tā i ante oile te leo taimi o lo mantou waro. So mantou leo sta i le ie wa fasili o mantou manantu o mawhawhaunga. Malangono le tanganta lava ia. Ai wa mantou whantuantua nai oe lo mantou atua ma lo fina ngalo. Mantou te talo le ie. Whamangalo mai i mantou. O ani o mantou leanga. Le ani o mantou masei, wha mo le mole le tua, wha mangalo mai i mantou. Taua le maliu lo walo pele o Yesu Keriso. Le na whaia le tongiola mo i mantou uma, ma ngalo ai i mantou o lau whanau. Ia lo wha mai alo mantou atua le ne aso. O whaiva o tiute ma ngā luenga le lie le usua i o lo watunu. Mantou te talo le ali ie. Tātou ma oe e manu ai me uma mantou te whaia. Mātou tali tonu lele ie, au noa i mātou ma oe, ele ai se mea mātou te mawhaia lele ie. Au ai te tūlawhua i mātou lene as wha mole lo mātou atua. Ai ta awhi mawina i mātou i le paolongio wa awanga lelei. O au alofa e lawe ina ai lo mātou o lama so mātou nei atunu. Au whea ngai ai mga luenga ma whi au o le nei aso. Ia o le nala mātou te talo, o le nala mātou o lenga. Alofa matalia mai i mantou. Yesu o mantou wole mo mantou te talo atuai nei. Tu mau i o mantou lunga le manuia o ele antua le tama. Ne alofa ma le file mu moni o lo walu pelo Yesu Keriso. Le mafutanga manu lava nganga pa ia nei se i o le whaavavau lava. Amene. Amene.